Arambai News Guwahati da Maithelongi Pau W Singbu Ihan Hanamaktada Chingangbam Suzitrani Kurumjari. Hosing Asigi Samlapa Maribu Pau Sing Lowirase. Assam Secondary Education Department na handakta lauthokiba Class 10 gi result performance phajadabagi damak maram khanghalaknaba school chama subna ani khangatuna show cause notice pikhre. Notice pirakiba school singi manungda khwaidagi makokta laribasi Kasar district ne district asidagi punna school taramari Karbi Anglongda tarahumdoi Golparada Mapan Jorhata Nipan Kamrup Metro amadi Dhubrida Taruk aduga West Karbi Anglongda school manga amadi Karimganjki school marida sokos notice asi pirakhe aduga atay atopa district kharadana school ahum amadi ani da pirakpasu yaukhe Mathag Assam gi Moriani gi MLA Rupjyoti Kurmina Mahak Kanagumba Amatagi Mawalauroi Mangarak MLA Oina Karaklabane Maran Liram Levade Jail the Changani Haina as CM Himanta Viswa Sarmaga Unarabamatung Paumishinda Pongdorake Banbayai CM na Rupjyoti Kurmi the warning Pirakibaga Loyana Karigumba Mahak Sanjat Humzagi Watokta Generamba Toklabade Jail Yohangani Hairakibane Adubu Kurmina Himantagi Wafamda Karigumba Nungnangba Amata Pongdorakide Assamgi Barpeta district Chahi Ahumgi Matung Masamaki Mangkraba Machana Paga Unaba Pongzakre Chahi Ahumgi Mamang Habade English Ingani Taramapangi Me Mangada Miron Binupi Ani district Asigi Lengak na Rantoba Hospital da admit tauke Nupi Animag Angang Amamam Unake Adubu Angang Amadi Sina Polake Ahing Duma ICU da Thamke Nupi Ani Asigi Maming Yamnamak Manaba Habadi Nazma Khanan Amadi Nazma Khatun Ko Maramna Ahingba Angangasi Pokchaba Mamagi Makutta Sinabagi Mahutta Atopa Maming Manaba Machalai Kitraba Gosaigaugi Nazma Khatunda Sinake Adubo Hauli Barpetagi Nazma Khanamgi Mapuroibana Hospital Asida Chatuna Koithi Thigat Padagi Hospital gi file da outborn haina iramba thengnaraki amadi masida chingnaraduna mahak mathang thigalaki amadi mamaithangda DNA test tawbadagi angang asi makhoigini haiba khangba ngamlakibaga loinana court nasu makhoigini haina wayel pirakhe mado sumna Hauli gi Nazma Khanamna chahi Ahumgi mama matungda macha phangzaki aduga atopa Nazma Khatuna sanglaba chahi ahum yokcharakpa macha du kapna bidai pi patake Ngasi United Manipuri Muslim Welfare Society Headquarter Guwahati gi President Mazibur Rahman Chaudhary Vice President Abdul Majid Secretary Abdul Salam Assistant Secretary Kabiruddin Ahmad Amadi Convener Fazrul Haq Chaudhary na Felicitation Thorum ama Guwahati da laiba Haji Musafir Khanada Kasar Lamgi Manipuri Muslim Hal Satkadaba Mi Kunmukta Khudol amadi achapot na chingba yenthokre Society ki convener Fazrul Haq Chaudhary na thagat wahi phongdoki bagaloina na soida ngamdana Hals ki khongchat mapung phan binaba mapugi mafamdasu thongni jakhi Haukiba June Maridagi June Taruk Fauba Pachkula Haryana da Pangthokiba Khelo India Youth Games second runners up Tarakraba Assam Thangta Association Lakhipur Khumangi Timbu ngasi Assam Thangta Association Lakhipur Khuman amadi miyamna Fulertol da taramna okre Fulertol da oklaba matung Lakhipur phauba miyamna dhol amadi ben yeiduna sanaroi singbu puduna chatke Lakhipur len lekai da leiba Benishon English School gi oza singam di maheroi singna sanaroi singbu taramna okhe Panbayai Youth Game Asida Assam Thangta Association gi Sanaroi Shingi Manungda Laishram Raza Sibsagarna Gold Aduga Rahul Kumar Chauhan Hozai Taurem Elina Singh Sonai Ingudam Yai Khomba Lakhipur Urmila Sharma Kamranga Amadi Monali Gogoi Sibsagarna Silver Amamam Aduga Maimom Santamani Sonai Amadi Ngariambam Suraj Lakhipur Kumanna Bronze Amamam Pangduna Punna medal Mari Purakpa Ngamkipane. Ngasi Assam Manipuri Mera Paibi Apun Balup Ampal Mayai Loishang na Singkiba Arambam Samirendra Laikitabagi Kamrangada Pangtokiba Thoromaduda President Thangzam Sanathoi Devi Nauksekpam Thabalai Devi Thangzam Brozen President Maifana Daisafamki
Thoromga mari na Laurembam Champawatina, Arambam Samrendragi Punsida, Miamgi, Apunbagi Mityeng, Amadi, Matona, Laina, Imalebaki the Magtoramba, Tabuksingi Matanga, Nainaki. Thoromga mari na Arambam Samrendragi Mitamda, Haile Katuna, Ikaikum Navas Utki. Asigi Thoromasida, Mina Kumari, Suzalata Madi, Ibem Tombina Chingbasu, Sarukyaki. Manipura Sungasi, Manipur Press Club Infal the Pangtukiba, Arambam Samrendra, Laikitabagi, Jahi Kunithoi Subaning Singh Thoramda, Arambam Samrendra, Yaudana, Manipur Film Gi, Warimapung Paroi Haina, Rakesh Naurimna Fungdoki. Maki Tirthayatra Dramabu, Screenplay Toduna, Matamgi, Manipur Ming Thonba, Ahanba, Censor Certificate Lokiba, Manipur Gi, Film Gi, Puari Semkiba, Pioneer, Film Script Writer Ni Hainasu, Mahakna, Makatana Fungdoki. Haukiba Jun Nipangi Numidangda MMWO gi President Abdullah Fundrei Mayumda Kuthai Haraduna Rimski Authority na Hospital Asigi X-ray Technician Ningthozam Samrendrabu suspend Taukiba Maram Chade Numit Mangani gi Manungda revoke Togodabani Natrabadi Akanba Khongjang Changshilagani Haina Tongan Balup Kayana Asi Paugi Mipam Amada Pongdorakli Nakalamaromda Abdullah Fundrei Mayumda Pazadaba Wahiwata Kya Nganglakpa Amadi Kutharakiba Adubo Lup Kayagi Apunba Apex Body Amoriba Maipak Ningtho Committee na Kana Yaningdava Fungdorakibaga Loinana Condemn Su Taurakli. Laumi Singda Kisan Samanidhi Yojana gi Makada Lupalising Taruk Pirambadu State na Lupalising Ani Hapkatlaga Habdi Puna Lupalising Nipan Marisuba installment Pinanaba Cabinet Memo Sembaloire Cabinet the Pastor of Matung Laumi Singda Senfamasi Panghanaba Hotnaragani Haina Ngasi Minister Thongam Bishojitna Pongdokre. Ngasi lamlai kendragi manung chana laiba chanagi nungsikol park the khiliba Arambam Samrendragi mitamda forum gi president Naurem Khambaluwang na luchingduna haikat laikat tamki Thoromasida Film Forum Manipur gi chairman Laimiyum Surjikanta Sarmana athuiba mithung forum gi president Naurebam Khambaluwang na Thoromapu oina saruk yaki Patriotic Writers Forum Tripura gi president B Biplab Sharma amadi forum gi patron member Dr. S Manaukton Singh anina akhanaba mithung sing oina saruk yaki Ngasi Thoromasida Dr. Athokpam Umawati na Arambam Samrendragi Punsi amadi Thabak Haiba Hiramda Wangangki Thoramgi Manung Channa Nungtilda Sahitya Academy Awardee Sarat Chan Thiamna Saiding Puren Oiduna Arambam Samrendra Saitha Saireng Saidinabugi Thoramda Aibi Humpuromna Saruk Yaki Aibi Singda Foramgi Maikidagi Arambam Samrendra Ningsing Khudol Amamam Tamduna Ikai Kumnaba Utki Haina Patriotic Writers Forum Manipurgi Assistant Secretary A.K. Gyaneshwari na Thadorokpa Cherol Amana Pongdorakli. Arambam Samrendragi Kunithoi Suba Laikidabagi Kumon JDO Jiribam Nasu Sinduna Samu Punbi Kaithel Community Hall Gular Thol Jiribam ta Pangthokre. Thoromasida YK Dhiren Maitei Vice President UCM Nongmaitem Sadananda Maitei, President KDO, Dr. C.H. Kamal Singh, Retired Professor, GD College, L. Jaminikanta, Assistant Professor, GD College, L. Lalmani Maitei, Founder, JDO, Atom Asangbi Devi, President, Jim Palna, Mathang Sitna, Chief Guest, President Amadi, Guest of Honor Singh Oina, Sarukyaki. Jiribam District Asigi District Hospital Amadi Helipad Tagadaba Lambi National Highway number Kuntra Teret Tagi Changlalaga Lamkhai Vidyanagar Kalinagar Lamlen Khun Aglapur Amadi Uchathol Tagadaba Lambi Asi Asukimatik Patre District Hospital Helipad Ki Amatangaraba Lambi Asi Patmandabadagi School Chaliba Ngang Singsu Asukimatik Awabakaya Mayok Nare Haina Kun Maridagi Ima Iben Mera Paibi Club Singi Secretary Tholaktuna Paumishinga Unaraduna Ti Mukta Khombi Devi Kalinagar Galoinana Mangal Club ki President Chinglemba Khumana Paumising the Fongdorokibada Masigi Matang the Numit Kunigi Manungda Tabakton Tokpirak Naba Paliba Lengakta Haiki Loinana Ngasidagi Horaga Makalamatagi response lak Trabadi Makatana Lambi Tingbana Chingba Democratic Yoba Kungzankaya Matang Jangshilak Lagani Lautoraki
Meghalaya Board of School Education MBOSna ngasi class 10 gi result laukthokre punna mahiroi lising kuntrani thoiga chatruk humbudrani pana pass tauke amadi pass percentage chada yankai taruk dasmik mapan taruk ne Argadip Saha amadi Amebai Hunsa Kharvip na punna top position lawinake Meghalaya gi Garo Hills area da hojiksu ichaugi phibam nemthadri numit marini di Garo Hills ta nong yamna makanna chukhigani su hairi ichau amsung lebak ningkhaibana chingba toina thokle lebak ningkhaibadagi hojik phawda yamdrabada mioi mari laikhidre khwaidigi sokli basi west amsung south Garo Hills district singdani BJP ki wangangloi oirambi aduga hojikna BJP dagi tanthokrabi Nupur Sarmana ngangkhiba chet number wangang adugi matangda ngasisu protest lepalaitre ngasi masjid singda irai numit ki namaz loraba matung party dagi tanthok patana matik chade Nupur gi mathakta matik chaba chirak pigadabani haina India gi mafam kyada irang thorakhe Prayagraj Kolkata Ranchi na chingba da akanba irang haurakhe protesters singna police ta nunglangshin ki Ranchi gi SSP protesters singi makutta sokhi mafam da gari kyasu maitha ke Jammu Kashmir da section thorang oina curfew thamkhe Hyderabad ki Charminar da su rally chatke asumna khanghaudana irang thorak pasi Pakistan radical group kharagi khut yaurabra haibagi kanna chingnabasu fongdoknarakle Ulema Council Jamaati Islam amadi Tehrik-e-Labaik ki khud yaubagi khudam kayasu uba phangkhre Tehrik-e-Labaik na social media campaign lauthokhi asumna radical group sing na thousand badagi protest amadi rally sing hingsa gi saktam larok libra haibagi matang dasu thi humba chathaba hokre Indiana sasingi oina COVID vaccine Enocovax launch tokre Haryana da base oiba ICAR National Research Center on Equines na saba lebagasi hanba sasingi oiba COVID vaccine Enocovax Union Minister Narendra Singh Tomar na ngasi launch tokhi Soklaba yong amana Bihar gi Sahazumada leiba clinic amada mahaki macha layingnabagi damak purakre Hariba Thodogasi Dr. SM Ahmed ki private clinic ta thokibani yong asina Dr. Asibu mahaki machagi thabak ta yengnanaba kanna taksin ke asumna yong amana macha layingnabagi damak clinic amada lakpagi thongasi social media da viral oikhre Veteran Indian boxer MC Mary Kom ngasi makhongda sokpadagi Commonwealth Games KG Nipan gi trial dagi withdraw tawba takre 6-time world champion asi semi-final gi first round da sokpadagi withdraw tawki asumna Haryana gi nituna final da changbangam UN member nation singna sakti leraba UN Security Council da changnanabagi anoba leibak manga khangat khre Ecuador, Japan, Malta, Mozambique amadi Switzerland yenaba mata yaudana khanki hariba lebak sing asi Security Council gi non-permanent member oina khankibane non-permanent member sing asi chahi ani gi oina khalle amadi nauna khaliba member sing asi gi matam mathang chahi English ngani kulhumdoi gi January dagi haugadabani hairi US ki nongchup Maisagi akiba mayok narakle California da mai chakpadagi kannanabagi thorang awat mayok narakle mioi million kuntra henbana fair warning gi makhada hingle nakalamarom da Spain da su lan mai chakpagi thorang kangkhalakli bane authority na mioi kaya mayum makai thadoktuna chatnanaba khangan khre helicopter na housing area da lan mai sandoraktuna kannanaba hotnari Portugal su lekang thokpagi awaba mayoknari me thada nong chubagi chang khanghan hanthaki nong chubagi chang yamnamak watpa maramna maihau langpok thokpagi thong hengalakadra habagi akibasu chawna lerakle aroibada ngasigi tentakpa maroiba pau khara A call for peace haiba pandamda hayeng June 13 Naga Students Federation na people rally ama Delhi da chatlagane India da COVID anaba lising taret ka chonga marfumari ngasi thengnakhe mioi kunmari na COVID na maramoituna laikhide chahi ani gi matungda India Bangladesh bus service ngasi dagi hokre
ꯕ꯭ꯔꯥꯖꯤꯜꯗꯁꯨ monkeypox की केस फंख्रे अमेरिकादा मास शूटिंग की केस अमगसु हंदकता थोरख्रे सेनेगलदा थंगनबा इसिंग फंगदबगी अवाबा मायोकनरखले दाकरदा डिसैलिनेशन प्लांट सेमदुना समुद्रगी थुमहिगी इसिंग थक्नबा इसिंगदा ओंथोकनबा कन्ना होनरखले दाकरदा महौसादगी थक्नबगी इसिंग फंगदबगी अवाबा मायोकनदुना लाखलिबने इमरान खाना पाकिस्तान सरुक अहुम थोकना खाइदोकलबा याय हाइबगी वार्निंग पिरखरे संघाइना नौना अमुक हेंगलकलिबा कोविड केस मायोकनबा ngamnanaba अनोबा लॉकडाउन की अथिंगबा थमजिनख्रे चाइना की डिफेंस मिनिस्टर ना ताइवान की मतंगददी लान की खोंग थांगजिनबदा निंजिंग मांगजिंगबा अमत लैरोय खंगलखले अमदी चाइना दा नोंकन चुबदगी तमथिबा इचाव थोक्तुना हौजिक फावदा मियोय 13 की मपुनसी मांगख्रे मियोय मिलियन 1.38 इचाव की अवाबा मायोकनरे ngasi gena di Arambai News Guwahati da Maitilon gi paw sandok chaba matang sa loisin jabaga loinana tabiriba singbo amka sohanna khurumjari